Supply, supply to tabuk BJP sorkar simi ba ADC sorkar ang kisa to kwrwi. Ai kaisa nai 2023 ni pore o. Permanent solution khaina sai. Poriskar. Jonom bangmani mosa bangmani aro khata kaisa pore tongo. Pura nungkha tei bilar bilar nungkha ya. Kuno moila tongnai hini ya. Pura bajan kaisa bajan toi. Bola toi. Bola. Nung kalai thang bere kalai thang aro tong khalai. Ang mono trai si sei di khna. Sugar kya sugar kya. Sugar se ani bo. Pura bajan di sika, pura filter bajan ni bu bajan. Ang hale twi se rok di hini sa. Ha, o sango twi no phai mana asta khaija khai. Imo pura filter ni. Lai phegana. Jotono sarigam naidi tabuk. Para tongkho? Oh, ijas para se. Sindhu Kumar para. Para bo Sindhu Kumar. Bisi bo Sindhu Kumar. Tini phaisa bo Sindhu Kumar para, jar bazar saka, Sindhu SK para bazar saka. Bazar ni bwskang chini YTF rok toi baglai tongo. Chwng sai mankha iro belai kheno toini crisis, toi nwngna se goina mani toi manu hubok. On bai chwng tini bubagrani dagimung, YTF rokni chaitokmung bai chwng tini ekdom purified, pure mineral water, toi gam rwlai tongo nwngnani bagwi. Chini bukhuk boma rok naidi, chini bukhuk juksong gola togwi, bucket togwi, bodol togwi toi lalai phaijak. Chwng tini sokphaijak YTF, Dhalai District YTF 48 Koromsora. Sokphaijak Sindhu Kumar, Sindhu Kumar para. Twimani bai bahai ma tongkha, khara srangkha. Twimani bahai ma tongkha. Twimani bahai ma tongkha. Nog imo sorkarni supply toi manma hai dina aro toi gam. Toi gam the. Twi gam lwngnai phide nwng. Norok bo jaga twi nwngman tongmani agi. Twi lama kasar ma mana simo. Khana khana bong oro belai kheno twi hakchal. Omoni bagwi borok bubagrani twiwi belai kheno hambai yaphar tongo chini bukhuk juksong. Chwng omo khe tei chaitoknai chini YTF Dhalai district ni bwkhaktwi. Chwng je jaga twi kwrwi, je jaga yok kwrwi chwngno norok Facebook twi comment khaidi, bo jaga bo jaga twi kwrwi chini 48 Koromsora assembly ni bwskango. Chwng chini public ni reaction mankha, bok belai kheno tongthokjak toi gam manwi je government ni rajya sarkar ni toi romani bo khai supply ni toi, toi iron gwnang toi hamya, kintu chini bubagrani dagimung YTF rok chaitokmung bai toi, nadi toi kwchwng ekdom toi, ekdom toi gam. Filter khaijak toi, purified mineral water, ari toi gam toi kwchwng, bok tini belai kheno tongthok laijak. Ima aro toi bok filter jana nangalak, bok direct nogo telaino nwng mani hini kha khaio, on baino chini bukhuk juksong belai kheno tongthokjak. Tini public, chini luku, chini bukhukrokni kok khai, tini dirgo 25 bosor CPM rajotwo khaikha, aiphung bok toini permanent solution maniya. Oboni loge loge prai 4 bosor laikha BJP IPFT sorkar, bobo kunu permanent solution khaiya. Oboni bagwino chini bukhuk juksong sago, bwskango paithakni choba, chini bubagrani choba, last fight 2023 ni porio bok asa khaio, tei chwngbo asa khaio, bok permanent solution bokni bai wngnai, bok thinango bok toi gam manwngnai hinwi. On baino hasteni joto lukurokno haito khainai, nokbo bo hai khaino chwng sak bai sak chuba lainani, chini bo jaga toi kwrwi, bo jaga toi manwngya, o jaga chwng toi baglainani bagwi ang joto youth, joto bukhukrok, joto TWF, joto party ni okrarokno haito khainai. O bai kheno tini phaisa bai chwng Sindhu Kumar Para, just main road koresa, Kintu bongni toini biyal. 70 bosor, 72 bosor joragoi, bok toi hi. Pura toi, hi, supply toi hamya hini sago chini bukhuk, imo pura toi gam, mineral water, purified khaijak, loge log toi nungkha. Toi gam, bo kuani. Hi, supply toi iron gana hamya. Supply toi dari phai. Phaiya. Obo se phaiya. Supply toi se phaiya. Bo hare pek buti siningwi ma tongo. Kua toi kwrwini bagwi. Toisa kwrwini toi rok nungwi tongwi khanago. On bai chwng YTF rok tongwi manliya. YTF rok chwng chaitoknai. Sana musung. Chini Maharaj tam sana musung. Oni bagwi chwng YTF rok chwng chaitoknai, thinango chwng aro chwng chubanani bagwi. Jeswk phari chini sago phan tongsak, chini sago langma tongsak, pran tongsak, last breath langma paithak jora twi chwng lukuni logeyo dopha jatini loge tongna hinwi, chwng akholjak chobago, jotono hambai, jotono horgam.